Siyaqhubeka. Step 15. Ndizawutya ke ekuseni. So ndithi xa ndihlala phantsi ndiqala ndizawuqala ngeapile. Ndithi xa ndiqala ukulisondeza emlonyeni eli apile, he brings to memory into yoba awusathandazi nokuthandaza for ukutya. Yho, ndagqibela nini ukuthandazela ukutya? It's been years. Ndashiya konke ngasemva. Ndanesazela uba okay, ndavala amehlo. Ndithe xa ndisathi thank you Lord for, wandikhumbuza uba not unje, not ngee-sweatpants kaloku. Ndahamba ndayonxiba. Ndiyabuza uba even naxa ndithandazela ukutya, wathi ndahamba ke ndayonxiba, ndathwala, ndathandaza ke. Thank you, Lord, for the food we are about to eat. Bless it for the nourishment, strengthening and healing of our bodies. May it be satisfying till the next meal. In the name of Jesus Christ, amen. Wathi ndithe xa ndigqiba uyenza le exercise andenzisa yona, kwathi qatha laa vesi ethi, the Lord is in his holy temple. Let all the earth keep silence. Hayi, uyayikonfirma ke le nto kum ngokuba hayi ndivume uba ke okay, ndiyayiva ke le uba I must advance in reverence nakwizinto that I would think they are trivial, like praying for food. Uba ke at no given point apho ndizawuthatha lightly uba kukho umthandazo or kukhona when I come before him, mna ndizawuza carelessly. Hey, iscript siyasiba nzima iscript apha kungoku. Okay, hayi ndivile. So ke as ndisitya ke ndiscrolle ke kuTikTok, ndidlule ivideo eyayisithi men weaponize food. Weaponize food kanjani? Ndizimamele ke. Once u-engage ke ne-content, uyowuthayipha phayana, ubhale nawe into ethile, uyilike, uyireposte, uyifavorite. I-algorithm iza kuzisela more of that. So ndibone more of that content. Yeyi i-comment section. So njengoba ndifunde ezi zinto ezibuhlungu ezenziwayo by married people to their spouses, indikhumbuze into endake ndayithetha kula account yam endala. Ndisithi yiqaphele, girl child, iqaphele into yokungabi namali yakho. Uyagezelwa xa wondliwa. Uyagezelwa xa wondliwa. Andiyazi ivele ivuse izinto endizikhumbulayo ezazisenzeka in my life back then. Akathi ndise all agitated ndinjalo, uthi 70 times 7. Remember, we forgive people 70 times 7 kaloku. You cannot treat people how they treat you. You will treat them as I treat you. Andithi nawe ukwizinto ngoku sowuyazi idiet, uke udefalte, uthathe ixesha to come back. Uke ungayenzi into sendikuvezele yona, uprocrastinate, udelay. Ezinye izinto ubungazenzi out of ignorance. Andithi wakuyeka nokuthandaza, but I take you back all the time. Xa usithi ndicela uxolo Nkosi, ndithi okay mntanam, ndikuxolele. Do the same now, 70 times 7. Umntu makangathi ekone kabini, kathathu, kayi-5, kayi-10, ubuqonda uba undiqhela kakubi lo. Hayi, awukafiki ku-490. Vele uqonda uba
uzisa nevesi ethi, I have given you an example that you should do as I have done. John chapter 13 verse 15.